Joto nono sari kaham ngangke ini obo ani hand wash ang order kai bani sopa kya ngangke norok baheng zat nai tong di norok no pura full video phonai khulugai norok ani YouTube channel ba krung chune asung no hambai ngangke naji ko ya bini norok no phonai bini price Gue hay asuk dam ni kani me phano naji ko bini price sung middle family ni borok ba musuno makanta yang ke norok naji ta kurung nai Mungkin norok ogor ni bayang je kan song kalau komen kai sadi ke angkita nak tu aku ini pun order kai nak naji ko norok baheng ta naji Nge, ini blog asung nang sinai hanya hai malefine ketal blog norok bai. Joto nono sari kaham.